sama, et tiimid ka ei soovi. Kui mul et läks hulluks. Marksist ära nüüd. Tule kiire, mini. Ma ka mitte. No on jah, seda ma sain aru juba, et iiene torm on. Nüüd hakka liikma kähku. Rohkem torvi taha. No kus? See... Ma ei saa tappa teda! Ha ha ha!